Hiç kendine şunu sordun mu? Neden yine erteledim? Bir işi tam yapacakken birden başka şeylere yöneldiğin, kafanı dağıttığın, hatta odayı toplamaya başladığın anlar. Sonra saat geçiyor, gün bitiyor ve yine kendine yarın yaparım diyorsun. Ama o yarın bazen hiç gelmiyor. Peki gerçekten ne oluyor? Beynimiz bize ne söylemeye çalışıyor? Ertelemek sadece bir isteksizlik mi yoksa altında başka şeyler mi yatıyor? İşte bu videoda sana bunu anlatacağım. Sebeplerini ve bunları fark ettiğinde döngüyü nasıl kırabileceğini. Hazırsan beğen tuşuna bas, başlayalım. Ertelemenin arkasında bazen mükemmeliyetçilik gizlenir. Ama bu sadece kusursuz olmak istiyorum meselesi değil. Çoğu zaman çocuklukta öğrenilen bir kalıptır. Eğer küçükken ancak iyi yaparsan kabul edilirsin mesajını aldıysan, büyüdüğünde hata yapma ihtimalin bile seni durdurur. O yüzden bazı insanlar başlamaz. Çünkü başlamamak başarısız olmaktan güvenlidir. Psikolojide buna koşullu değer deniyor. Sadece belirli başarılarla kendini değerli hissetmek. Ve bu inanç seni mükemmel olmazsa başlamam noktasında kilitler. Bu yüzden erteleme sadece zaman yönetimi problemi değil, kabul görme ihtiyacıyla, eleştirilme korkusuyla iç içe geçmiştir. Belki de sen de o işin başına oturduğunda aslında görevden değil, o görevin getireceği değerlendirilmeye açılmaktan korkuyorsun. Çünkü bitmiş bir iş, göz önünde bir iştir. Ve göz önünde olmak eleştiri ihtimalini beraberinde getirir. Hiç fark ettin mi bazen, eksik kalmaktansa başlamamak daha güvenli gelir. Ama ertelemenin tek sebebi mükemmeliyetçilik değil elbette. Birazdan diğer olası sebeplerden de bahsedeceğim. Eğer video hoşuna gidiyorsa beğen düğmesine basmayı unutma. Ertelemenin bir diğer sebebi de aslında duygusal kaçınmadır. Bir işi erteliyorsan belki o işten değil, o işle beraber gelen duygulardan kaçıyorsundur. O iş sana ne hissettiriyor? Kaygı mı, baskı mı, belki de geçmişte yaşadığın bir başarısızlığı mı hatırlatıyor? Bazen zihnin o eski duyguları tekrar yaşamak istemediği için seni başka yönlere sürükler. Önce başka bir şey yapayım, sonra dönerim dersin. Ama o sonra hiç gelmez. Çünkü mesele sadece görev değil, o görevin tetiklediği duygusal hafıza. Belki de o ertelediğin iş yetersiz kalacağın korkusuyla birleşmiştir. Çünkü bitirmek değerlendirilmeyi de beraberinde getirir. Ve bazen insan değerlendirilmeye açılmaktan, eksik görülmekten öyle korkar ki hiç başlamamak en güvenli yol gibi görünür. Acaba gerçekten o işi mi erteliyorsun yoksa kendini mi koruyorsun? Ertelemenin görünmeyen bir nedeni de hiç ödül ya da takdir almamış olmaktır. Küçükken ne kadar uğraşsan da fark edilmediysen, çaban hiç övülmediyse bir yerden sonra içinden şöyle bir ses yükselir. Zaten kimse görmeyecek, niye yapayım ki? Ve bu ses büyür. Her yeni iş yeni bir emek ama yine boşlukla sonuçlanacakmış gibi hissettirir. Başlamamak sadece korkudan değil, anlamsızlık hissinden beslenir. Çünkü eğer başarıların hiç görünmediyse, iç dünyanda başarı da görünmez olur. O yüzden bazen ertelersin. Çünkü tamamlamak bir fark yaratmayacak gibi gelir. Bitirsem ne olacak ki? Yine kimse bakmayacak, yine yeterli olmayacak diyebilirsin. İşte bu ertelemenin başka bir yüzü, takdir açlığı, görülmeme hissi ve bu his bir işi bitirmekten daha ağırdır. Kendine şunu sormak belki ilk adım olabilir. Ben bu işi gerçekten kendim için mi yoksa başkalarının görmesi için mi yapıyorum? Çünkü bazen dışarıdan beklediğin onayı içeriden vermeyi öğrenmek gerekir. Kanalımda bu konuyla ilgili çok güzel bir video var. İzlemeni mutlaka tavsiye ederim. Hiç düşündün mü? Belki de sadece bir işi değil kendini erteliyorsun. Hayallerini, hedeflerini, yapmak istediklerini. O işi hep yarına bırakmak, aslında kendini yarına ertelemek demek. Psikolojide buna kendini gerçekleştirme korkusu da deniyor. Çünkü bir hedefe ulaşmak, sadece onu başarmak değil, artık o hedefin sorumluluğunu taşımak anlamına gelir. Ve bazı insanlar başarıyı bir özgürlük değil, yeni bir yük gibi algılar. O yüzden bilinç dışı bir direnç oluşur. Başlarsam bitirmem gerekecek, bitirirsem daha iyisini yapmam beklenecek. İşte bu beklentiler başlangıcın önüne görünmez bir duvar örer.
Erteleme bazen bu yüzden sadece bir görevden kaçış değildir. Kendini büyütmekten kaçış haline gelir. Çünkü bir şeyi tamamlamak, ben yaptım demeyi, kendi gücünü kabul etmeyi gerektirir. Ve geçmişte yeterli hissettirilmemiş bir çocuk için bu kabul çok ağır bir yük gibi gelir. Belki fark etmeden içindeki o çocuk, ne kadar az yaparsam o kadar az eleştirilirim inancıyla seni tutuyordur. Bir işi ertelediğinde o iş zihninde büyür ama başladığında küçülür. Neden başlamadan önce her şey daha zor ve karmaşık görünür biliyor musun? Çünkü beyin büyük ve belirsiz görevleri bir tehdit gibi algılar. O yüzden o dosya, o sunum, o yazı sanki dev bir dağmış gibi görünür gözünde. Ve beyin hemen kaç sinyali gönderir, kaç ki stresten korun, kaç ki başarısızlığı hissetme. Ama küçük bir hareket bu tehdidin boyutunu küçültür. Psikolojik araştırmalar gösteriyor ki küçük tamamlanmış işler bile beynin ödül sistemini tetikler. Yani sadece o dosyayı açman, bir başlık atman, o maili taslaklara kaydetmen, beynine bak bir şey yaptım sinyalini gönderir ve bu sinyal yeni bir enerji yaratır. Belki klişe gibi geliyor ama değil, küçük adımlar beyninde yapabilirim inancını başlatan kapıdır. Çünkü bazen mesele o işi bitirmek değil, başlamanın mümkün olduğuna inanmak ve o inanç ilk adımdan doğar. Peki o ilk adımı atmamanın bir nedeni de kendi kendine söylediklerin olabilir mi? Ben zaten hep ertelerim, ben böyleyim, yapamam ki. Belki bu cümleleri farkında bile olmadan defalarca söyledin kendine. Ve her tekrarında, beyin tamam demek ki gerçek bu dedi. Psikolojide buna içselleştirilmiş özdil deniyor. Kendine söylediğin sözler kimliğinin bir parçasına dönüşüyor ve o kimlik davranışlarını şekillendiriyor. O yüzden belki de döngüyü kırmanın yolu zorlanıyorum ama deneyeceğim demek. Kulağa küçük bir fark gibi gelir ama beynin için çok büyük bir farktır. Çünkü yapamam bir kapı kapatır. Deneyeceğim o kapıyı aralık bırakır ve bazen o aralıktan sızan bir ışık yürümek için yeter. Psikolojik araştırmalar da bunu gösteriyor. İnsanlar kendilerine hataya izin veren bir dille konuştuklarında kaygıları azalıyor, harekete geçme oranları artıyor. Peki sen kendinle nasıl konuşuyorsun? Nasıl bir konuşma dilin var? Videonun altına yazmanı istiyorum çünkü bunu merak ediyorum. Belki şu anda bile ertelediğin bir şey aklında. Belki bu videoyu izlerken bile içinden birazdan yaparım dedin. Ama şunu bil, başlamak için mükemmel zaman yok. O tam doğru an dediğin şey ancak harekete geçtiğinde gelir ve bazen o hareket düşündüğünden çok daha küçük bir şeydir. Sadece o dosyayı açmak, sadece masa üstünü toplamak, sadece ilk cümleyi yazmak. Çünkü o ilk adım döngüyü kırar. O ilk adım bak yapabiliyorum diyen yeni bir hikayenin başlangıcıdır. Bugün kendine bunu söyle. Tamamlamak zorunda değilim. Sadece başlayacağım çünkü değişim büyük devrimlerle değil, tekrar eden küçük cesaretlerle gelir. Ve her küçük cesaret, beyninde kaç sinyalinden yap sinyaline dönüşür. Belki bugün sadece küçük bir adım atarsın ama o küçük adım yarının büyük yolunu açar. Ve unutma, bazen o küçük adımı atmak kendine verdiğin en büyük onurdur. Eğer bu video sana bir pencere açtıysa, beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.